Drífa, Steinun, Siggi, svo liðið hérna fyrir aftan. Og liðið fyrir aftan. Já. Það er alveg greinilegt. Við erum hér saman komin í Júragarðinn. Og pakki fyrir framan. Það er ekki mann hundin. Ég er Ágústa. Ágústa. En þú? Magga. Magga. Hversu maður? Þetta er engin venjulegu júragarður. Þetta er júllegu júragarður. Við erum að leita að risaðlum. Það er leynast vist hér, niður. Við þurfum að passa okkur að hafa ekki hátt. Við megum ekki vekja. Stundum að sjá glitta í flugeðlur. En þær sofa með að sólin skín. Drekaflugur í stærri kantinum. Og fullt af skinkum. Thank you.